Ni ACC wa Muthambi Anthony Gatonye noritie atithia ba ngari bamenyere mono barabarene, na indi iria nindi bakurukira ndarachene ya Nithi na kinya njira ingi nindi bethire bakithiata ya bionaniria bia barabara nibio road signs. Nethirite akiongera baria batikugita bo nindi ibo bakutuma kinya mitino ikethira ikiumaira. Martin Mugambi niwe wina ripoti ii. Mitino mingi barabarani kana nkinya mwendamoni wa ndagacha ya Nithi yumanagia na uremu na nkinya kurega watho. Na bubu igwa riria kwithiritwe mitino barabarani inu ikionekana nkinya kwongereka. Na pahali Muthambi Division iko, ndipo Nithi Bridge iko. Ningetaka kuambia madereva wote ya kwamba kila mtu anajua ya kwamba Nithi Bridge ni black spot. Lakini tukiangalia katika vile accidents zinatendeka, mara mingi kama asilimia 90 kwa 100 inakuanga ni recklessness ama carelessness ya drivers. Asilimia 10 tu inakuanga inaletangwa na mambo, you know, mambo kama haendi vizuri kwa gari. Kuringana na kamishina mutetheria wa kaunti nini ya Muthambi Anthony Gatonye, ibwega mandereba kuthingataga watho kagita karia bakinya bantu agu. Ningesihi madereva wote wanaotumia hii barabara, kama ni gari kubwa, useme kuna hiyo tunasema ilani inasema no freewheeling. Freewheeling ni kumaanisha hata kama gari ni automatic, usiweke neutral. Wacha gari itembee ikiwa na gear. Kama ni lori, hiyo gari isitoke gear number 2 and gear number 1, isipite hapo. Sheria ambazo na vibango ambazo zimewekwa kwa barabara kuonyesha ile vile driver anapaswa kufanya, ni vizuri zaidi kuzitii. Kwa sababu gani? Zile ambazo zimewekwa, wale wahandisi au engineers wa barabara wanaweka kulingana na vile barabara inakaa, ama vile inakaa kwa Kiingereza, contours of the road. Kwa hivyo ni vizuri sana utii vile hiyo ilani inamaanisha. Usipotii, wakati mwingine tuna notice ama jambo linatendeka na tuna wish ama ya kwamba tungetii hiyo amri. Gatonye ariuga mandereba atabamira na nkinya miguka batiumba kwithirwa bakimenya kana gutambura kuri na mwindamo kana barabara iri na makona na nkinya magombe bantu agu. Kama imeandikwa steep descent, unajua utapata mlima. Kama unapata mlima, driver yeyote anapaswa kupunguza speed yake na kwenda kama mguu kwa breki. Hiyo ni moja. Kama imeandikwa kuna bumps mbele yako, enda polepole juu utapata bump ya kwanza, na mara mingi bump haikuangi moja, na wao mbili ama tatu. Kama imeandikwa kuna watu wanavuka barabara, twende polepole, tusijeruhi wengine. Madereva wengine nao ambao tungetaka hasa kuwaeleza na kuwahimiza zaidi watii ambazo zinaitwa sheria za barabarani. Kuna hao madereva ambao wanaendesha magari za muguka na miraa. Kweli wa mambo ni kwamba hawa madereva, tunaelewa ile kazi wanafanya, lakini lazima tujali maisha ya wengine. So tunawasihi madereva wote, hata kama umebeba nini, we shall obey all the traffic laws. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.